Anui namai BYF me fundraise gu tew ze petâtewbe de lei, church new building slab kaibe dalai machine ne kebut ze ku lei lak ti tew du mui de ra gum di ge. Ka ziemmena lei ze kebut su dai ra hang, ziemmena ne tew su dai ra hang ze tew dai la da. Ziemmena saguangme total kechîngme, hangsangme, kezau ka helangme, haimena sakam ngai riaksena ze kat lamui da. Progress a i sang lamui. Tingrui ne, rui ne la da, tingrui bi du tew ne lamui ni. Bia yam bau kang pi lu ni, hera hak ni lung tewbe, seu ze cheina mak ka. Ting ne, ting ne de tingrui ba le mâ hang sa kai ta da.